keadaan-keadaan manusia padanya lapar. Di dalam pembahasannya, menyatakan tentang perbedaan hukum teundeuk dan kelebihan jih, dan juga ingin menyatakan perbedaan keadaan-keadaan manusia, ya, berkaitan dengan teundeuk. I'lam annal matlubal aqsa fi jami'il umuri wal akhlaqi al wastu. Id khairul umuri awsatuha. Wa kila tarfai qasdil umuri zamimun. Ketahui olehmu akan bahwa sungguh yang dituntutkan yang paling jauh pada sekalian perkara dan akhlak itu adalah pertengahan. Karena sebaik-baik urusan itu pertengahannya urusan. Wa kila tarfai qasdil umuri, dan tiap-tiap dua tepi pertengahan daripada segala perkara itu tercela. Jadi, phon-phon that beutateupeue lé tanyoe bahwa tuntutan yang paling jarak atau tuntutan yang paling tinggi di dalam sekalian perkara, dalam sekalian urusan dan akhlak adalah pertengahan. Ubena perkara, segala perkara yang geutuntut bak geutanyoe adalah sedang-sedangnya, pertengahan jih. Pakon? Karena khairul umuri awsatuha, sebaik-baik urusan adalah pertengahannya urusan. Jadi, nyang paleng gét buet, nyang paleng gét sifeuet adalah nyang teungoh-teungoh, nyang sedang-sedang. Hana tinggi that, hana bawah that. Dan tiap-tiap dua boh tepi pertengahan segala urusan itu tercela. Nyang paleng gét, yaitu nyang bak teungoh. Pinggir jih nyan tercela. Ya, dua boh tepi, yaitu wie uneun jih atau yup ateueh jih, nyan adalah tercela dari setiap perkara. Lagée contoh, ya, nyang bak teungoh-teungoh, sifeuet ureuëng berkenaan dengan harta adalah pemurah, nyang bak teungoh-teungoh. Binéh rot wie, kriet. Ya, tepi kiri jih, kriet. Nyan tepi kanan jih, ya, berlebihan atau tabzir. Nyan pun tercela. Jadi, binéh wie uneun, ya, ujong rot wie dan ujong rot uneun nyan tercela. Bak teungoh nyan nyang terbaik dan terpuji. Dalam segala perkara lagée nyan. Khairul umuri awsatuha. Nyan hadis Nabi. Ya, sebaik-baik urusan, sebaik-baik pekerjaan adalah pertengahannya, sedang-sedang jih. Wa ma auradna fi fadailil ju', dan bermula barang yang telah kami datangkan akan dianya barang pada kelebihan-kelebihan lapar, itu terkadang-kadang memberi isyarah ia kepada bahwa sungguh kelewatan padanya lapar itu yang dituntutkan. Wahai hata, padahai alangkah jauh. Jadi, kita baca bab ilikot tentang kelebihan ju', kelebihan deuk. Terkadang-kadang na isyarah, Atau na nyang terpaham oleh geutanyoe bahwa melampaui batas pada deuk nyan adalah sesuatu yang dituntut dalam agama. Dari pembicaraan ilikot berkenaan dengan kelebihan theun deuk, terkadang-kadang na yang mengisyarahkan kepada geutanyoe bahwa berlebihan pada theun deuk nyan adalah sesuatu yang geutuntut di dalam agama. Padahai kon. Ya. Nyan atra nyang muphom geutanyoe deungon isyarah nyan nyang kon. Ya. Walakin min asrari hikmati syariati, akan tetapi sebahagian daripada rahsia-rahsia hikmah syariat, anna kullama yatlubut tab'u fihi, ya, tarfal aqsa, wa kana fihi fasadun, ja'a syar'u bil mubalaghati fil man'i minhu ala wajhin yumi'u indal jahli ila annal matluba mudadatu ma yaqtadihi tab'u bi ghayatil imkan. Akan tetapi daripada rahasia hikmah syariat, itu bahwa sungguh tiap-tiap barang yang dituntut oleh tabiat padanya barang itu tepi yang paling tinggi. Wa kana fihi fasadun, padahal adalah padanya tepi itu kerusakan. Niscaya datanglah syariat, datanglah agama dengan mubalaghah pada menegah daripadanya barang, di ateueh cara, di ateueh jalan yang mengisyarahkan ketika kebodohan kepada bahwa sungguh yang dituntutkan itu berlawanan barang yang dikehendaki akannya barang oleh tabiat, bi ghayatil imkan, dengan sehabih-habih mungkin. Jadi, meunyoe muphom ilikot, bahwa geutanyoe berlebihan geuyue theun deuk di dalam agama nyan adalah pemahaman yang salah. Hana meunan lam agama. Ya. Nyang geuyue dalam agama yaitu sedang-sedang, teungoh-teungoh jih. Akan tetapi, sebahagian daripada rahasia hikmah yang terkandung di dalam hukum syariat, bahwa segala sesuatu yang dituntut oleh tabiat geutanyoe adalah perkara yang paling tinggi atau tepi yang paling tinggi. Sedangkan bak atra nyan, bak atra nyang ituntut lé tabiat geutanyoe nyan na keurusakan inan. Na sesuatu nyang hana gét akibat jih teuhadab geutanyoe. Nyan bak watée nyan datanglah agama, datanglah hukum agama, ya, deungon geumeubrat-brat pada meucegah atra nyang ituntut lé tabiat. Sehingga dipahami lé ureuëng nyang jahé bahwa nyang geuyue di dalam agama adalah lawan putra nyang dikehendaki oleh tabiat, ya, sihabéh-habéh kemungkinan. Arti jih ubena ék talawan atra nyang dikehendaki lé tabiat nyan geuyue lawan. Nyan peumahaman nyang meunan, nya, teujadi jih pakon gara-gara na keujahilan, gara-gara na keubodohan. Ya. Jadi, watée tuntutan tabiat geutanyoe keupada teupi nyang paleng tinggi, ya, atau, peue kheun, keupada keuadaan nyang paleng tinggi, ya, seudangkan bak atra nyan inan hana gét akibat teuhadab geutanyoe, teujadi keurusakan teuhadab geutanyoe, Nyan bak watée nyan datanglah agama geutham. Putra nyang dikehendaki lé tabiat geutanyoe deungon cara geumeubrat-brat bak tham nyan. Ya. Habéh cara geutham, geutham habéh laju. Ya. Sehingga meunyoe ureuëng nyang han seb iéleumé geupahami lé gobnyan bahwa nyang geutuntut lé agama bak geutanyoe adalah lawan habéh putra nyang dikehendaki lé tabiat geutanyoe. Ya, meuseu jih tabiat geutanyoe, dikehendaki jih keu troe. Nyan lawan habéh troe nyan. Kiban beudeuk habéh. Ya? Ya, troe, ya, beudeuk. Ya. Pakon? Sabab troe nyan atra nyang ilakée lé tabiat. Ya, ya. Geupahami lé ureuëng nyang hana iéleumé, geutanyoe geuyue lawan tabiat. Meunyoe troe nyang ilakée lé tabiat sama deungon lawan jih, yaitu deungon deuk. Ya. Ubé-bé mungken tatheun deuk, seolah-olah nyan nyang geutuntut lam agama, padahai nyan kon. Ya, nah. Wal alimu yudriku annal maqsuda al wastu, dan bermula orang yang berilmu itu mengetahui ia akan bahwa sungguh yang dimaksudkan itu adalah pertengahan. Meunyoe ureuëng meuiéleumé geuteupeue, nyang geutuntut bak geutanyoe adalah pertengahan. Meunyoe berkenaan dengan makanan, teungoh-teungoh jih peue? Deuk kon, troe kon. Ya. Meunyoe até tabaca atra likot teuntang, kan ubé ék tatheun deuk kan geuyue peudeuk geutanyoe. Ya, até geucela troe teuntang ka hanjeuet troe sagai. Ya, padahai nyang beutôi kon meunan. Putra cit teungoh-teungoh. Ya. Binéh rot wie deuk, binéh rot uneuen troe. Nyoe peue kheun nyoe rot wie dan rot uneuen nyoe adalah perkara yang tercela. Nyoe kheun, meunyoe nyang teungoh-teungoh bunoe peue? Terpuji. Putra teungoh-teungoh. Deuk kon, troe kon. Nah, maka geupeugah bunoe, tiap-tiap tepi pertengahan segala urusan. Meunyoe nyang pertengahan, nyoe inoe. Ya, deuk kon, troe kon. Tepi keunoe rot peue? Deuk. Tepi keunoe rot, troe. Nyoe bandua boh tepi nyoe zamimon, tercela. Ya, jadi nyang terpuji, teungoh-teungoh. Ya, jadi meunyoe ureuëng nyang berilmu, nyan geuteupeue bahwa nyang geumaksud oleh agama yaitu pertengahan jih. Ya, sedang-sedang saja. Lianna tab'a idza talaba ghayata syab'i, fasyar'u yanbaghi ay yamdaha ghayatal ju'. Karena sesungguhnya tabiat apabila menuntut ia akan sihabéh-habéh troe, maka bermula agama itu layak bahwa memuji ianya agama akan sihabéh-habéh deuk. Meunyoe tabiat ilakée jih beutroe, nyan datanglah agama geupujoe deuk. Meunyoe tabiat ilakée troe habéh, nyan lé agama geupujoe deuk habéh. Ya. Sihabéh-habéh deuk nyang geupujoe. Pakon? Karena tabiat ilakée jih sihabéh-habéh troe. Hatta yakuna tab'u ba'isan wa syar'u mani'an. Sehingga adalah tabiat itu yang mendorong dan adalah agama itu yang melarang. Ya. Jadi lé tabiat idorong katanya. Lé agama geutham. Jadi antara tabiat dengan agama ya, fayataqawamani, maka berlawananlah keduanya. Ya, blah noe tulak, blah déh tarék, ya. Ya. Di tabiat idorong geutanyoe beutroe. Di agama geutham bék troe. Sehingga antara tabiat dan agamanya, ya, saling, ya, berlawanan. Watée ka lagée nyan kiban, wa yahsulul i'tidalu, dan hasillah pertengahan. Nyang hasé jih putra, i'tidal, pertengahan. Ya. Di agama geularang habéh, lheueh nyan di tabiat idorong habéh jih. Ya, muprang antara tabiat dengan agama. Nyang hasil putra, ya, nyang bak teungoh, yaitu, ya, nyang sedang-sedang. Ya, han lheueh keu tabiat, ya, yaitu beupeukeun idorong keupada troe habéh bunoe, dan hana lheueh keupada agama nyang geularang habéh daripada troe. Ya. Nyang teujadi jih, nyang hasil di antara mukawamah, di antara berlawanan tabiat dengan agama, ya, dengan hukum agama, yaitu i'tidal, teungoh-teungoh jih. Fa inna man yaqduru ala qam'i tab'i bil kulliyah ba'idun. Karena sesungguhnya orang yang kuasa di atas menguasai tabiat secara keseluruhan itu jauh. Ya, jiôh that kemungkinan na ureuëng nyang ék geukuasai tabiat geuhnyan secara menyeluruh. Ya, nyan jareueng that. Ya, ba'id, jiôh. Ya. Fayu'lamu annahu la yantahi ilal ghayah. Maka diketahuikan bahwa sungguhnya seseorang itu tidak sampai ia kepada penghujung. Watée hana mungkin, watée jauh kemungkinan na ureuëng nyang mampu geukuasai tabiat geuhnyan secara menyeluruh. Ya, total, ék geukuasai total. Nyan menguasai tabiat secara total, nyan jauh kemungkinan. Watée ka lagée nyan tateupeue lé geutanyoe bahwa geutanyoe han trok, ya, bak penghujung keudeh. Ya, han trok bak ujong. Paléng trok geutanyoe nyang keu bak teungoh. Karena meunyoe ureuëng mampu geukuasai tabiat nyang secara keseluruhan, nyan berarti ka trok keudeh bak ujong. Ha, nyoe geupeugah hana ureuëng nyang mampu geukuasai tabiat, ya, secara keseluruhan. Ya, dari nan tapahami lé geutanyoe, tateupeue lé geutanyoe bahwa, ya, geutanyoe han trok pada puncak jih. Ya, han trok pada penghujung. Fa innahu in asrafa musrifun fi mudadati tab'i kana fi syar'i aidan ma yadullu ala isaatihi. Maka sesungguhnya hal wasyan jika berlebihan oleh orang-orang yang berlebihan pada melawan tabiat, niscaya adalah di dalam agama pula itu barang yang ditunjuki, ya, barang di atas buruknya seseorang. Ya, meuseu tateugedi na ureuëng, ya, berlebihan bak geulawan tabiat. Ya, na ureuëng berlebihan bak geulawan tabiat. Nyan di dalam agama pun na sesuatu nyang tunjuki bahwa ureuëng berlebihan bak lawan tabiat nyan brok. Ya. Meuseu teukeudi na ureuëng ék geuhnyan, beutôi-beutôi ék geulawan hawa nafsu, dan geulawan nyan secara berlebihan. Ya, geulawan tabiat. Nyan na dalil di dalam agama, nyang tunjuki bahwa ureuëng nyang berlebihan bak lawan tabiat nyan brok, kon gét. Nah. Teucontoh, kama anna syar'a balighun, ya, fi sana'i ala qiyamil laili wa siyamin nahari. Sebagaimana barang bahwa sungguh syarak, ya, balagha itu neumubalaghah ianya syarak pada memuji di atas qiyamul lail dan puasa pada waktu siang. Summa lamma aliman Nabiyyu sallallahu alaihi wasallama min hali ba'dihim annahu yasumud dahra kullahu wa yaqumul laila kullahu naha anhu. Kemudian manakala neuteupeue oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada keadaan sebahagian mereka itu sahabat, bahwa sungguh sebahagian sahabat itu berpuasa ia akan masa seluruhnya masa, dan beribadat ia pada waktu malam seluruhnya malam. Naha anhu, niscaya melarang ia Nabi daripadanya sebahagian sahabat. Ya. Lagée contoh geupeugah, syarak agama, ya, sangat, ya, brat geupujoe teuntang ibadat bak watée malam dan puasa bak watée uroe. Brat that neupujoe oleh agama qiyamul lail, peuudeb malam, beuribadat bak watée malam. Nyan puasa sunat bak watée uroe. Lantaran brat that pujian, na seubahagian sahabat Nabi neupuasa seuluruh uroe ju. Ya. Puasa peue kheun dahar kheun. Seuluruh uroe geupuasa sabe-sabe. Hana geubuka-buka. Ya, puasa sabe. Óh lheueh nyan malam hana geuéh-éh. Seuluruh malam, tieb malam hana geuéh. Watée neuteupeue lé Nabi na sahabat nyang lagée nyan, neujak tham Nabi. Ya, neutham. Hanjeuet, ya, beribadat seluruh malam di tiap-tiap malam. Nyan hanjeuet. Artinya hanjeuet puasa hana buka-buka. Ya, meusambung-sambung, meusambung-sambung, uroe nyan hanjeuet. Ya. Padahai óh watée takalon dalam agama, cukup brat geupujoe ureuëng nyang beribadat bak watée malam. Brat geupujoe ureuëng nyang puasa bak watée uroe. Watée kana ureuëng nyang peue kheun bunoe gara-gara geuingat keupada pujian nyan, berarti leubeh that ibadat bak watée malam. Geuibadat tieb-tieb malam, hana geuéh-éh malam. Ya, beudôh Nabi neutham. Ya, hanjeuet meunan. Ya, berarti beuna watée istirahat. Ya, meunyoe bak surah puasa, beuna watée, beuna uroe nyang tabuka puasa, arti jih nyang hana tapuasa. Ya. Jadi, watée ka lagée nyan, Nabi neutham idéh brat that neupujoe peue. Ya, meunyoe tapeugah bahasa jih, lawok treuk, itulah yang menghasilkan teungoh-teungoh jih. Ya, ausat. Fa idza arafta hadza fa'lam annal afdala bil idafati ila tab'il mu'tadili ay ya'kula bihaitsu la yahissa bisaklil ma'iddati wala, bihaitsu la yahissu bisaklil ma'iddati wala yahissu bi alamil ju'i. Ya, maka apabila engkau ketahui akan ini, maka ketahui olehmu bahwa sungguh yang afdal, yang terbaik dengan, dibanding kepada tabiat yang sederhana, itu bahwa makan ianya seseorang dengan sekira-kira tidak merasa ia seseorang dengan berat lambung, dan tidak merasa ianya seseorang dengan pedihnya lapar. Ya. Até ka tateupeue nyang lagée geupeugah tanyoe likot, maka tamaklumi lé geutanyoe. Beutateupeue lé geutanyoe bahwa, ya, nyang leubeh gét, ya, bagi ureuëng nyang tabiat geuhnyan seudeurhana, geupajoh makanan, ukoran bék meurasa geuhon pruet geuh. Ya, geupajoh makanan, ukoran bék meurasa geuhon pruet dan pruet gara-gara deuk. Ya. Jadi pruet geuhnyan hana rasa geuhon dan hana dirasa deuk. Ya, nyan keuh dubnan nyang geutuntot, nyan dubnan nyang leubeh afdal. Kon sampai beumeusét-sét. Ya, pruet deh, ya. Ya. Ya, nyang ka lheueh tabaca likot, ya, kelebihan deuk, nyan tercela droe. Nyang taamalkan kiban? Pajoh makanan, ya, bék meurasa geuhon pruet dan bék meurasa peudeh gara-gara deuk teuh. Nyan afdal. Ya. Bak wali, ureuëng-ureuëng nyang ka nyan ka teubiasa meunan, nyan hana meurasa lé gobnyan peudeh. Ya. Nyoe keu tabiat nyang sederhana, nah. Miseu lagée ureuëng-ureuëng nyang ka arif, nyan gobnyan hana geurasa. Ya, watée hana geupajoh makanan nyan, hana geurasa, hana teurasa awaknyan peudeh, peudeh gara-gara deuk. Ya. Meunyoe geulawan, ureuëng geulawan bina keinginan nyang geulawan. Ya. Teu lagée peue kheun, lagée peue nyang ka lheueh tabaca likot. Nyang ilakée peue? Ie sagai kan? Ie beutrok bak tingkat puas geuh. Ya, ilakée lé nafsu geuh beugeujieb ie beutrok bak tingkat puas. Ya, ie putéh. Tapi han geupeupuas jih. Ya, ie geujieb. Ya, tapi hana trok pada tingkat puas. Pakon? Sabab meunyoe trok bak tingkat puas, nyan berarti ka geuturuti keinginan gobnyan. Ya, geulawan hana geupeutrok. Óh lheueh nyan bak ureuëng nyang ka mampu, nyoe deuk nyoe kan keu latihan mah. Ya, deuk nyoe bahagian daripada latihan untuk menghancurkan, ya, syahwat, keinginan. Meunyoe ureuëng ka mampu geukuasai keinginan geuh nyan, nyan bak ureuëng nyan pih hana peureulée gak teundeuk. Sabab nyan, deuk nyan untuk latihan. Bak ureuëng ka beurhasil kan hana payah latihan lé. Lagée geutanyoe latihan bola, teuh karam, teuh gohlom main bola, ka yue keulileng lapangan ilée meudua goe. Ya, peulatih hana payah keulileng lapangan. Kiban? Oh, meuseu geulawan habéh berarti hana itamong di dalam khairul umuri ausatuha. Ya. Nyan khairul umuri ausatuha untuk mayoritas. Ya. Meunyoe lagée ureuëng arif, nyan ureuëng ka meurumpok taufik khusus. Ya. Nyan ka peue kheun ka beda deungon ngon mayoritas, ngon ureuëng umum. Karena kana taufik nyang khusus. Lagée geupeugah lam Minhajul Abidin. Na ya ureuëng 70 thon. Ya. Geutuntut, tapi hana meurumpok-meurumpok. Na ya ureuëng sithon. Ya, ka neubi makrifah lé Allah. Na ya ureuëng, ya, sikeujab. Ya, nyan karena berdasarkan, ya, taufik yang khas. Dan inoe nyang geupeugah bunoe watée peue? Ba'idun, ya. Ureuëng nyang mampu menguasai tabiat secara keseluruhan nyan ba'id. Ya, kon hana teujadi. Arti jih jiôh, jiôh kemungkinan. Meunyoe mayoritas jih han ék. Ya. Tapi na nyang ék. Ya. Bal yansi batnahu fala yu'siru fihil ju'u aslan. Fa inna maqsudal akli baqaul hayati wa quwwatal ibadati, wa saklul ma'idati yamna'u minal ibadah, Wa alamul ju'i aidan yashghilul qalba wa yamna'u minha. Tetapi dituwoe ianya seseorang akan perutnya seseorang, maka tidak memberi bekas padanya perut oleh lapar sama sekali. Karena bahwa sungguh maksud makan itu kekal udeb dan kekuatan ibadat, dan bermula geuhon maidah, geuhon lambung itu meunegah ia daripada ibadat, dan bermula peudeh deuk pula itu ipeubimbang ia akan até, dan diteugah ianya peudeh daripadanya ibadat. Jadi, ukuran nyang afdal, geuyue pajoh makanan bék teurasa geuhon pruet teuh dan bék teurasa peudeh pruet teuh gara-gara deuk. Bék meurasa geuhon, bék meurasa peudeh. Kiban cit, ya, beutuwoe teuh keu pruet mantong. Ya. Ya, bék tingat keu pruet teuh. Ya, maka hana memberi bekas oleh deuk nyan sama sekali. Jadi hana efek, hana gejala gara-gara daripada deuk. Pakon? Karena maksud daripada makan adalah kekal udeb. Ya, tujuan pajoh bu, ya, pertama kekal udeb secara adat dan menghasilkan kekuatan untuk beribadat. Nyan tujuan daripada pajoh makanan. Ya. Brat pruet, geuhon pruet, nyan bisa meunegahkan geutanyoe daripada ibadat. Teujai tapajoh makanan, geuhon pruet. Nyan bisa meunegah daripada ibadat. Oleh nyan peudeh pruet, nyan pun jeuet keu laloe até teuh. Watée laloe até nyan, iteugah cit daripada ibadat. Deuk that geutanyoe taseumayang teuh. Lam keuadaan deuk that. Ya. Mangka meucawa cit nyan. Ya. Troe that-that, bah that teuk. Ya. Enteuk geuhon that pruet, pakat seumayang lé gob. Kajak jukah lé bah. Ya, kupeusaho lé bu lé siat. Ya. Deuk that. Teuh taseumayang, tingat keu bu. Ya, kacau até. Maka, bék geuhon pruet dan bék peudeh. Ya, bak ureuëng tabiat geuh nyan seudeurhana, geupajoh makanan ukoran hana teurasa geuhon pruet dan hana teurasa peudeh gara-gara deuk. Hana peudeh pruet dan hana geuhon. Ukoran lheueh pajoh bu nyan meusti tuwoe keu pruet, hana tingat keu lé. Ya? Ya, meunyoe jai that pajoh, ka tingat keu pruet teuh. Ya, ban taneuk duek ka tingat lé keu jih lé. Ha, hanjeuet teuduek. Ya, kan? Ya, nyan meunan cit meunyoe deuk teuh, tingat keu jih cit. Ya, pat na makanan bacut, tam teng-teng pruet, tak peudeh pruet ku. Ya, nyoe ukoran pajoh bu, beutuwoe teuh. Ya. Bék tingat keu pruet gara troe dan bék tingat keu pruet gara deuk. Ya. Karena tujuan daripada makan yaitu untuk menghasilkan ibadat. Ya, troe that hana hasil ibadat, ya, deuk sampai trok tingkat peudeh pruet nyan pun hana menghasilkan ibadat. Ka jeuet nyan lé. Wallahu a'lam bissawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim.